No, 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 da, non cominciamo Bella ragazzi, bentornati qui sul canale di Granas E siamo qui oggi per riproporvi la rivincita della sfida della racchetta Allora, in pratica era così la cosa Lui si era esaltato perché c'era la Columbia e io il Getafe Quindi ho preso tanta scossa Tanta, tante, tante scosse E quindi abbiamo detto La rifaremo a tot like Non era tot like, vero? Si, era tot like No, non era tot like Vabbè, abbiamo detto Quindi, siccome Quindi veloce C'è stato questo, eh, squilibrio La rifacciamo a quasi invertite Vediamo chi fa meno bollo, insomma C'era tanta, tante, così Vai, Getafe, dai Dai E per testare se funzie Se funzie Vai, metti dietro, su Oh, solo se ci segna Piove Piove, dove? Vai Piovi, tu hai giocato da solo QTRS QTRS Incredibile Che cazzo U Hames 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 il tiro di QTRS Che non vassa Oh, incredibile Incredibile, amici Incredibile la palla per Falcao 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 Che cazzo ha fatto? Vai, io, da Vai Vai Oddio Bella Hames Bella Hames Hames RAPRIGÈS RAPRIGÈS Che cazzo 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 Tutto che potere Ricordato È tuo No, no, no Raffanculo Dai, faccio io Vai, vai Tranquillo Non faccio un po' Muori, iniziamo Vai, vai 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 Dai Vai Senta malo, santo Dio Non mi salgo No, sto fermo Non c'ho fatto Oh, con due, quattro repletti sono andati Oh, ma sul serio? Dai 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 Oh Porco due Eppure quattro Ma tre ore fa prima scossa Che palle Dai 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 Il cross in mezzo Fado il cavo di testa Non va E ora È lui Passa in mezzo a due Vabbè Eccolo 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 Che culo Ma chi è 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Bellino Vai Dai Vai Vieni sbrigà però Oh Dai Ehi Ehi Sto fanno Sbrigate C'è l'andato Vieni l'andato Dai Mi dà una pizza Mi sbaglio Guarda Oddio Ma hai preso Te dita Aia Oh Se ne va Sarabbia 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 Faccio Pazzo Ho preso coraggio Vaffanculo Coraggio Coraggio di fallo Eh Ma Oh Puttana Ma Fanculo Mi sono pure fatto male per dare la botta E levere da cazzo Come funzia Mamma mia Sarabbia ragazzi Che giocatore Sarabbia Come Sarabbia Ancora Sarabbia Oh mio Dio Sarabbia Non sarabbia più Ho Falcao Vai Sarabbia Vai Sarabbia Vai Sarabbia Ancora Vi la toglie Giustamente Che cazzo Vuole il calcio d'angolo Eh si è tutta una tica Perché mi faccio il contro piede Che te che c'è Murillo Vai che sarà C'è essa rabbia No Che sono Sti cazzate Bellissimo Così Va bene così Mamma mia Tutto un po' Ritalato Vai Fanculo Vai No se si si sta fermo Oddio mio Ma fosse Senti che pozza Senti che pozza Senti che pozza È bruciato Pollo fritto Pollo fritto Pollo fritto Pollo fritto Bella Bella Che palla de merda che gli ho Fanculo Samir Io non dormir Oddio che palla No Ma come cazzo L'ha presa di testa quello Perché Samir Sarabia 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 Samir Ma che culo c'hai Ma che cazzo sta succedere più che altro Vai Vai Alexis E rigore Ma che cazzo Sta zitto Ma che cazzo Sta zitto E' un rigore netto E' un rigore netto E' un rigore tanto quanto farlo tu Che era prima Guarda Vai Ma vaffanculo va C'hanno paura che riviamamo Perché il get up è forte e vincerà E' finita 3 a 1 Questa è la rivincita Se avete altri episodi della scossa Ce lo vedete qua sotto E ci commentate E ci date anche le squadre Che tanto vuoi fare? Mandate il ritorno Come abbiamo fatto qua Se vi va eh Arriviamo a 2.500 piace per altri episodi della scossa Noi ci vediamo alla prossima BASTA BASTA Verila Ciao